Tabo agor talab thaijak norok no phungnani tinini video ko bahanyang sinai khoroksa borok dili no bo Sakuntala market e tongo o borok ni sehrang norok no phungano fraud bo borok no sudu khoyo yato yate gya kaham sehra bo kaham bebang ni bini soreo kuno ham ya krai yakung ya kaham pano bo sehra leta pada khai dehar ham ya khlaine sudu ti prasar no chim target khayo kabo ekdom acting kereng khlaine ani nogo krai bini kaisen dialogue oro samtangna family maligri khlai rohoka ar pore engke nogo thangnan krai an nok ambasa engke rang nango ko 50 টাকা rakhabna ye 100 rakhabna ye tebo kobang nango haita engka habai khlaine borok no khub kobang ma khitong ang boni chehara norok no phungano engka ang bono waisa ang roi thubo thokoka ruman pore khoroksa borok anu saka bono rumani kare kobangma borok roi thokongnai tong 200 টাকা 500 টাকা sinti prasad taw kharilai awon bagi ruwa haipana bohongke kaham tu bunyok khaijau acting khlai kaboi poder pod khlaine norongno boni chehara phonogon bono malai phono kono khosapon tar di bodeli Sakuntala market a rudo tongo bin chehara norokno phunu kangka norok nu kangka bono jesman kabron tong girok phon tong bono tak khairok di tar di baba keno tiprasarokno target khai khyo nai tong norok nang bin chehara phonogon asana hambai jotono Karep ko bang kamar ini. Karep ko bang kamar ini. Karep ko bang kamar ini.